Санааҕыт сайаҕаһа саҥа сарсыарда аргыһа буоллун. Баҕаҕыт бастыҥа саҥа күн сирдьитэ буоллун. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр көрсүбэтэхпит даҕаны ыраатта. Дьэ уһун киэҥ сынньалаҥ кэнниттэн бу неделя устата эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин бииргэ буолуохпут. Үөрэ-көтө долгуйа эфирбитин саҕалыыбыт. Оло просто экзамен туттараар турар курдук саранабыт. Онон дьэ көрөөччүлэрбитин биһиги олуһун диэн күүскэ аҕынныбыт. Саҥа нэдиэлэ хаҥаланна, хаардаах үтүө бэнидиэнньик сарсыардатанан дьэ үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ уонна саҥа күнү кытары бииргэ буолуҥ. Бүгүн алтынньы бэһис күнэ, оннотон бу күн туох бэлиэ история хааллыбытый? Бүгүн Арассыыйаҕа холуобунай дьыала үлэһиттэрин күнэ буолар, ирдээһин үлэһиттэрин күнэ буолар. Маны таһынан Арассыыйаҕа учуутал, архитектура уонна быраас күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар бар дьоммутун ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна махталбытын тиэрдэбит. Оннук оттон бэйэ-бэйэҕэ сарсыардаттан мичээрдээн үтүөнү киһиэхэ баҕардахха барыта хатанан табыллан иһэр диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ ото бүгүҥҥү күҥҥэ эттибит бүгүн бастакы хаар Дьокуускай куораппытыгар түстэ ону тэҥэ бүгүн хатыҥ сэбирдэҕэ ыраастык түстэҕинэ чэпчэки сыл буолуоҕа ыһыллан-тоҕуллан түстэҕинэ тымныы кыһыҥҥа диэн билгэлииллэр эбит. Онон билигин салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4-5 кыраадыс сылыйыаҕа. Илин эҥэр 5 кыраадыс тымныы, 0 күнүһүн 3-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-6 кыраадыс сылыйыаҕа. Өлүөн алын тардыытынан бу сарсыарда 0, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2 кыраадыс сылаас, арҕаа улуустарга 1, 3, күнүһүн 3, 6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 5, 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0, 5 кыраадыс сылаас, Дьааҥыга 2 кыраадыс тымныы, 0, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, 3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 5 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы, 3 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн Дьокуускай куоракка 4-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Ити курдук бу күнүс 4-6 кыраадыс сылаас буолар диэн этэллэр. Ото бу устуудьуйабытыгар кэлэн хадара искиттэн киһи хадара үөрэр курдук. Биһиги ото бу ханаан көрдөххө кулун тутар ыйтан биһиги бу эфиргэ таххабакка үлэлээбэккэ сылдьыбыт эбиппитчи. Хаҥа тахсыбыппыт. Аха, онон хадара барда. Долгутуулаах. Долгутуулаах. Барыта хаҥа курдук. Хаҥа студия курдук. Аха. Уонна то күндү биһиги көрөөччүлэрбит аһанатабыт, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрбитин эһиэхэ анааммыт санатыабыт. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 Маннык кэмҥэ күһүҥҥү кэмҥэ хадыр маннык халлаан баттыыр, эмискэ тымныйдааны киһи били тугу таҥнан барабын диэн буолар, үлэҕэ киирэргэ хадыр ыарахаттардаах буолар. Бу манныкка эһиги күндү көрөөччүлэрбит тугу сүбэлиэ этигитий? Маны баһаалыста эһиги биһиги WhatsApp-пытыгар суруйан ыытаргыт эбитэ буолла диэн эһигиттэн биһиги көрдөһөбүт. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 уһун сынньалаҥ кэннэ үлэ үөрэх тэтимигэр киирэргэ дьэ бу маннык күһүҥҥү бу киһини баттыыр кэмигэр киһи хайдах бу үлэ туругар киириэҕин сөбүй үлэ үөрэх туругар. Онон кытаатыҥ эһиги хоруйдаргытын биһиги кэтэһэбит. Хоруйдаргытын WhatsApp-ка ыытыҥ, маны таһынан ото WhatsApp-пытыгар эһиги сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Ыытар олорор кэмҥитигэр билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Киин куорат аэропордугар тас дойдуттан көтөн кэлээччилэр доруобуйаларын көрдөрөр кабинет арылынна. Онон айанньыттар дьаҥнаабыт, тумулаабыт буоллахтарына, эбэтэр коронавирус сыстыбыт сибикитэ тута биллэр. Өскөтүн пассажир туруга соччото суох түгэнигэр быһа тест кабинекка бэрэбиэркэлииллэр. Уопсайынан аэропортка ыарыы тарҕаныытын бохсор бары миэрэ тутуһуллар. Айанньыттар терминалга киириэхтэрин иннинэ температураларын бэрэбиэркэлииллэр, атаарар арыаллыыр дьон бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи сылдьаллар. Салгыны ыраастыыр бактерияны хаптатар рециркулятордар холбонон тураллар. 2021 сылга Саха сирин үөрэҕириитин сайыннарыыга федеральнай бюджеттэн 6 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Үбүлээһин быйылгы сылга холоотоххо 5 төгүл улаатыаҕа. Алын кылаас оҕолорун итии аһылыгынан хааччыйыы, кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү ааҕыы уонна иккис уонна үһүс симиэнэнэн үөрэниини суох оҥоруу салҕаныаҕа. Онтон Сунтаарга ититиигэ уоту туһанар буоланнар уот ситимэ күүстээх буолар ирдэнэр. Онон энергетиктар сыл ахсын хапытаалынай өрөмүөн ыыталлар. Хас биирдии нэһилиэккэ баҕаналар сыбаайаларын саҥардан СИП проводка холбууллар. Үлэ быйыл үс нэһилиэккэ ыытылынна, Кэмпэндээйи кумах сиргэ турар буолан уот баҕаналара манна ордук түргэнник туһаттан тахсаллар дииллэр. Урут тоҕуонус сылларга турбут баҕаналар эмэҕирэннэр быйыл бу железобетонный хавайыларга олорутабыт. Уонна былырыын бөһүөлэк аҥаара сиик пробакка көспүтэ. Уопсайынан бу атырдьах ыйыттан үлэлиирдэбит. Нэдиэлэ командировканан кэлэн үлэлиибит. Быйыл бу бириэмэҕэ биэс киһилээх биригээдэ кэлэн үлэлиирдэр. Буровойу кытта кыраан. 2015 сыллаахха тэриллибит Амматааҕы Кэнчээри бааһынай хаһаайыстыба оҕуруот аһын үүннэрэр. Кэнчээрилэр быйыл 3 гектар сиргэ хортуосканы, 1 гектарга хаппыыстаны, итиэннэ үстүү суотайга моркуобу уонна сүбүөкүлэни олордубуттар. Ыһыы уонна хомуур үлэтигэр сылын ахсын оскуола үөрэнээччилэрэ уонна биирдилээн дьон баҕа өттүнэн кэлэн көмөлөһөллөр. Хамнастарын оҕуруот аһынан аахсаллар, бэрт сотору кэминэн бааһынай хаһаайыстыба сыралаах үлэтэ түмүктэниэҕэ. Үүнүүлэрин нэһилиэк дьаһалтата дуогабардаһан, үлэ тыыл бэтэрээннэригэр уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо түҥэтэр. Хаппыыстаны үксүн бурдук хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ылаллар. Ата быйылгы дьыллаах туохха сайыҥҥы үлэбит түмүгүн бу хомуйан бүтэрэн эрэбит. Хортуоскабытын хомуйбуппут эрдэ сирбитин аһиилгигэ бэлэмнээрибит иҥин. Хоруйан иҥнэн ноһуом иин киллэрэн бүтэрдибит. Онтон бу хаппыыстабыт бүтэһигин хомуйа сылдьабыт. Быйыл хаппыыста үүнүүтэ үчүгэй, хортуоска үүнүүтэ аҥарын долбатыбыт. Кураан буолан бастаан билэ олордубуппутугар кураан буолан хайаабат. Тахсыытык мөлтөх этэ. Уонна оннук оннук же туох үүнүүтэ эмиэ оннук же мөлтөх. Наһаа бытаххайа суох гынан баран, барыта биир тэҥ бөдөҥ гынан баран туох аҕыйах, төрүөҕэ аҕыйах. 2021 сылга Владивостокка Гоу диэн остуол оонньуутугар аан дойду чемпионата ыытыллаҕа. Бу оонньуу туһунан презентацияны Камчатка крайыгар ыытыллыбыт Уһук Илиннээҕи репортер диэн медиа-оскуолаҕа көрдөрдүлэр. ГУ чемпионата актердан биир сыл устата аан бастакытын Азия дойдуларыгар буолбакка Владивостокка тэриллиэҕэ. Бу дириҥ стратегическай суолталаах өй оонньуутунан күн бүгүн Азия дойдуларын бас-көс дьоно дьарыктаналлар, кэлиҥҥи кэмҥэ Россия бизнесменнара уонна салайар үлэлээх дьоно эмиэ ылыстылар. Бу илин уонна арҕаа дойдулары ситимниир уонна кэккэ кыһалҕалары быһаарар кыахтаах чемпионат буолуо диэн тэрийээччилэр этэллэр. Медиаскула чэрчитинэн тренердэр уонна уопуттаах дьоҥҥо нор оонньууга маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Манан сонуммут түмүктэнэр этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Оннук ото биһиэхэ араас элбэх илдьиттэр кэлэллэр, учуутал күнүнэн олус элбэх эҕэрдэлэр киирэллэр, онон дьэ Республикабыт учууталларын эһигини бука барыгытын ис сүрэхпититтэн истинник эҕэрдэлиибит. Үөһээ Бүлүү улууһун Дыс Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола сайдыы оҕо тэрилтэтин аатыттан тапталлаах учууталларбытын учуутал күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Махтал кэрэ киһиэхэ үгүс кыһамньыҥ туһугар, үтүө баҕа санааҕар, кыһамньылаах сыһыаҥҥар, баҕарабыт эһиэхэ баҕа санааҕыт туоларыгар, Үөрүү-көтүү аргыстаах үөрэтэҥҥит, такайаҥҥыт, үлэлээҥҥит астыныҥ, дьоллоох, доруобай, ситиһиилээх буолуҥ диэн бу илдьиттэрин тириэрдэллэр. Сэбити курдук оттон эһиги эмиэ эҕэрдэлэргитин ыыта тураарыҥ, манна буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, мантыкайбытыгар хата киирэрбитэ Илдьиккитин ыытыаххытыылы былыргыттан уопсайынан сахалар айылҕаны уонна халлаан эттиктэрин кэтэн көрөллөрүн кэтээн көрөр идэлээхтэр этэ сөп. Ону билигин күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан биһиги сулустар туу кэпсииллэрин билиһиннэрэбит. Хой бэлиэлээхтэр, астрологтар бэйэҕин хонтуруоллаан диэн сүбэлииллэр, чуолаан үлэлиир тэрилтэҕэр саҥа билсиһиилэр-көрсүһүүлэр күүтэллэр, өйгүн-санааҕын дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Оҕус, бу нэдиэлэ эйиэхэ күүппэтэх уонна көһүппэтэх уларыйыылары, соһуччу бэлэхтэри аҕалыаҕа. Биир интэриэстээх дьоҥҥун кытта бииргэ буол, оччоҕуна дьыалаҕыт ордук табыллар суолунан барыаҕа. Игирэ, саҥа сонуннар, умнуллубат түгэннэр күүтэллэр, онуоха бу нэдиэлэҕэ кэллиэгэлэргин, биир идэлээхтэргин кытта өйдөспөт буолуу баар буолуон сөп. Баскыһыанньа күн доҕотторгун кытта иллэҥ кэмҥин атааран сылааҕын таһаар. Рак. Санаан түспүтүн тулалыыр дьоҥҥо көрдөрө сатаама, элбэхтик сибиэһи салгыҥҥа сырыт, эт-сиин хамсаныыларын оҥор уонна наҕыл музыката истэн санааҕын бөҕөргөт. Хахай, ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр. Саҥа сонун санаа киирэр кэмэ нэдиэлэ бүтүүтэ харчыгын харыстаан тутун элбэххэ ороскуотурума. Кыыс, бу нэдиэлэ сэргэхтик саҕаланыа, үлэҕэ киирэр уустуктардаах буолуон сөп. Дьыалы-куолу мунньуллан хаалыаҕа, онон чопчу былаанна оҥоһун. Ыйааһын, Доҕотторгуттан, чугас дьоҥҥуттан өйөбүл кэмчи буолуоҕа, ол да буоллар санааҕын түһэрбэккэ иннин диэки баран истэххэ барыта табыллар кыахтаах. Эбии дьарык булунан санааҕын аралдьытарга сөптөөх кэм. Скорпион. Санаабытын барыта туолан иһиэҕэ диэн гороскоп эйиэхэ этэр. Доруобуйаҕын көрүн, аһыыр аскын таҥнар таҥаскын толкуйдаан үлэ нэдиэлэтин саҕалаа. Таһырдьа, халлаан тымныйан эрэрин умнума. Охчут, сүүрүүлээх-көтүүлээх нэдиэлэ буолар, сылайыаххыт-элэйиэххит да буоллар, үчүгэй түмүк кэлэрэ саарбахтаммат, өрөбүл күннэргэ күүс-сэниэ ылынарга сүбэлииллэр. Чубуку, үп-харчы чааһыгар үчүгэй сонуннар кэлиэхтэрэ, эбии дохуот ыларга, үлэ буларга тоҕоостоох кэм саҕаланар. Ордук урбаанньыктарга табыллыылаах нэдиэлэ. Чугас дьоҥор болҕомто, кыһамньыта уур, ол бэйэҕэр хас эмэ төгүл үтүөннэн эргийиэҕэ. Күрүлгэн, сатабыллаах нэдиэлэ күүтэр, саҥа дьыаланы саҕалыыр, билсиһэр барыта табыллыаҕа, ким эрэ эйигиттэн ылбыт иэс харчытын төҥүннэрэн соһутуоҕа, сүрэҕин тугу этэрин иһиллээн толкуйданар кэмин. Балыктар, улахан былааны туруорунан саҕалыырга табыллар нэдиэлэ, тус олоххор эмиэ сатанар кэмин, үп-харчы чааһа эмиэ тупсар, дьиэ кэргэҥҥэр таптал, өйдөһүү баарыттан дуоһуйуу ылан барытыгар кыаҕырыан, эрчимириэн. Киһи барытын кыайар сатыыр, хаамай-хаамай оттон киһи саҕалыан эрэ наада диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон дьэ бу нэдиэлэ бука баргытыгар олус холкутук уонна ситиһиилээхтик саҕаланнын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Эпипи курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн учуутал күнэ бэлиэтинэр. Онтон бүгүн биһиэхэ эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Дьокуускайдааҕы Саха гимназия саха тылын уонна литературатын учуутала Надежда Алексеевна Васильева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммыт бу эйиэхэ бэртээхэй сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунабыт. Махтал булу. Ото маннык сибэккини эһиги цветочная лавкаттан эһиги атыылаһыаххытын сөп. Сибэккиттэн ураты фруктаттан, араас минньигэстэн, астан-үөлтэн дьөлбөлөрү эмиэ оҥороллор. Төлөпүөннэрин нүөмэрдэрэ 75 08 08 адрестара Автодорожная уулусса 13 дробь 1 Ж нүөмэрдээх дьиэтэ буолар. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха Надежда Алексеевна өссө эйиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Уопсайынан дьэ, эн бу учуутал идэтигэр хайдах кэлбиккиний? Оттон биһиги мин кыра эрдэхпиттэн айар куттаах, ырыа куттаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппытым. Ол курдук биһи дьиэ кэргэн куруутун ыллаан-туойан, кыра эрдэхпиттэн хомустуур этим, ыллыыр этим. Оннуттан музыкальнай оскуолаҕа фортепиано салаатын бүтэрбитим. Аҕабыт Таатта улууһун биллэр мелодиһа этэ, баяниһа, ырыаһыта этэ. Уонна ийэбит уһуйааччы музыкальнай салайааччыта этэ. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн ыллыырбын, оттон хомустуурбун сөбүлүүр буоламмын идэбин эрдэттэн таламмын музыкальнай колледжы бүтэрбитим. Онтон үрдэтинэн ЯГУ-га саха тылын, литературатын, культуратын салаатын бүтэрбитим. Уонна билигин ситиһиилээхтик бу Саха гимназиятыгар Билигин бу Саха гимназияҕа уонтан тахса сыл үлэлиибин. Бэйэм былаана музыка уонна саха тылын литературатын учууталабын. Уонна оттон бэйэм ансамбллардаахпын. Хомус уолан, фольклорнай Сайдыына диэн ансамбл уонна вокальнай студия Штыми Войс диэн. ансаамбыллар салайааччытабын. Айар эйгэлээх буорум тутатына олох көстөр. Ону маннык көрөн-көрөн бараммын кимиэхэ эрэ наһаа майгыннаттым диэтим һэ. Аха, айар эйгэлээх дьиэ кэргэммит диэн тимээнэҕэ эппэтиҥ Алена Слепцова диэн биһиэхэ оттон хомусчут уонна ырыаһыт кыыс бииргэ төрөөбүт эдьиийэ буолар былаан дьэ ол аата. Дьиэ кэргэнинэн бука бары чахчы даҕаны бу айар эйгэни дьэ тутта бу билиҥҥи оҕолор дьэ үөрэх чааһыгар ылыныытыгар саха тылыгар чопчу хайдахтарый? Ото билиҥҥи оҕолор олус киэҥ көрүүлээхтэр. Биһиги олохпут киэҥ ситиминэн сайдан иһэр буолан аныгылыы көрүүлээхтэр дии саныыбын. Онон наһаа түргэнник ылыналлар, түргэн байтык эппиэттээн, кыһаллаллар. Онон Нууччалыы баран хаалбыттар диэн мин элбэхтэ истибитим. Били ааҕалларгар эн бу холобур быһа эфиргэнени быыһа эпииккэ иҥдэ манна хадыр маннык нууччалыы өттүнэн ютуб игин охсуута арааската баар буолан оннукка эмиэ тиийбиттэр диэн этэллэр. Ону төһөннүк хэпкэ этэбин дуу, сыыһабын дуу? Отто билигин аха итинник холобур нууччалыы хаҥарар көстүүлэр көстөллөр. Ону биһиги учуталлар холобур көннөрөн биэрэн көннөрөн биэрэн сахалыы саҥаҕа, тылга үөрэтэн уһуйан биэрэбит. Оннуттан ханнык баҕар учуутал бэйэтэ туспа ньымалаах буолар оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ. Эйиэнэ тугу? Ол курдук оттон бин бэйэм ансаамбылларым элбэх күрэхтэргэ кытталлар. Онон оҕо быллана кыра эрдэҕиттэн элбэхтэ кытыннаҕына, сыанаҕа таҕыстаҕына, араас күрэхтэргэ, фестивалларга, конкурстарга кытыннаҕына ситиһиилээх буолар, туохтан да кыбыстыбат буолар, толлубат буолар, киэҥ эйгэни сэҥээрэр буолар, дьону кытта элбэх киһини кытта билсэр, көрсөр. Онон оҕо кыра эрдэҕиттэн араас итинник күрэхтэргэ кыттара олус тоҕоостоох дии саныыбын. Ону тэҥэттэнэн учууталларга аналлаах ырыалааххын билэбит, өссө хомустуугун. Онон бүгүн биһиги дьэ телевизор нөҥүө бука бары учууталлары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээн туран дьэ хомус тыһын истиэххэйиҥ. Бука барыларын быһаҥа нэдиэлэннэн үөрэ-көтө көрсөр, ыраастыыр курдук. Ол курдук оттон түгэнинэн туһанаммын республика учууталларын, күндүтүк саныыр Саха гимназиятын коллегаларбын, чуолаан салайааччыбытын Валентина Васильевнаны бу учууталлар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, үтүөнү, сырдыгы, кэрэни баҕарабын уонна бу биһиги Саха гимназия уопсайынан наһаа айар куттаах учууталлар үлэлииллэр. Ким эрэ хоһоон суруйар, ким эрэ ырыа айар. Онон саха тылын литературатын учууталын Анна Федоровна Саввинова Дабайа тылларыгар эмиэ бу республикаҕа киэҥник биллибит учуутал буолар, сүбэһитим буолар, амаһатым буолар, туохха инники суолга ыйан-кэрдэн биэрэр биһиги күндүтүк саныыр убаастыыр учууталбыт буолар. Ону кини тылларыгар бэйэм матыыппар ытын аҕыйах ырыалардаахпын Саха сирин оскуола туһунан быһа тардан быһа тардан оскуола туһунан ырыаны бэлэх уунарбын көҥүллээн. Утуйбат үлэлээх, олорбот түбүктээх, оҕолуу дууһалаах, кэскиллээх санаалаах, учуутал барахсан, олоҕум аргыһа диэн тураммын Онутан хомус тыаһын истэх. Хомус дьүрүйэр тыаһыттан хас биирдии киһиэхэ күүс биэрэр, сырдыгы биэрэр, кыах биэрэр, ыраастыыр, араҥаччылыыр диэн тураммын хомус дьүрүйэр тыаһынан алҕаатаҕым буолуохтун диэн. Ити курдук Надежда Алексеевна сарсыардаттан биһигини букарабытын арчылаата, ырыа да ылбаайырыаны биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ уонна республика учууталларын бука барыгытыгын истинник эҕэрдэлээтэ. Онон Надежда Алексеевна эйиэхэ биһиги махтанабыт, өссө төгүл эйигиннэн сирэйдэнэн бука бары учууталлары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Махтал буолуохтун, ыра санаа тупсан истин, санаабыт санааҕыт салалла туруохтун. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдуктан оскуолаҕа уонна итиэннэ араас кыһаларга үөрэммит дьон. Оттон били учууталларын, преподавателлэрин өрүү ахтар, онно махтана саныыр. Ол курдук, дьэ, Бүлүүтээҕи педколледж биир тарбахха баттанар уопуттаах уһуйааччыта, РСФСР үтүөлээх учуутала Евгений Романович Алексеев элбэх педагогу иитэн-такайан таһаарда. Сиһилии кэлэр сюжекка билсиэххэ. Кини хас биир этиитэ, лекцията киһи өйүгэр хатанан хаалар диэн этэллэр Бүлүүтээҕи педколледж студеннара. Чахчы Евгений Романович ханнык баҕарар теманы сиһилии тиэрдэр. Кини хас биир студент тугунан тыынарын, туохха дьоҕурдааҕын сүрэҕинэн курдат сэрэйэр, итиэннэ ону арыйан, хайысхалаан биэрэр. Мин студеннары кытта үлэлиирбин олус сөбүлүүбүн. Бастакы да куурус оҕото буоллун, үһүс да куурус оҕото буоллун, киилэри кытта хайдах эрэ уопсай тылы булабын уонна хас биирдии студеҥҥа туспа сыһыаннаһа сатыыбын. Кини бэйэтин дьоҕуругар уонна үөрэххэ баҕатыгар олоҕуран. Биһиги училищебыт, колледжпыт студеннары эргиччи сайыннарар уонна биһиги киэн туттабыт. Биһиэхэ үөрэммит оҕолорбут республика бары улуустарыгар араас тииптээх оскуолаларга олус ситиһиилээхтик үлэлииллэриттэн. Республика бары учууталларын уонна үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлиир үлэһиттэри учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Бэйэҕэ дьүөрэлии идэни таба тайаныы ситиһии төрдө. Евгений Алексеев оскуолаҕа үлэлиэм, оҕолору уһуйуом диэн өссө ахсыс кылааска сылдьан бигэтик өйдөөбүтэ. Онно пионер баһаатайа Мария Титовна сүбэлээн, сирдээн биэрбит. Тута Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн, үлэтин Ньурба улууһун Убайаан оскуолатыттан саҕалаабыта. Ол кэннэ Герцен аатынан институту Ленинградка түмүктээн, үөрэммит Бүлүүтүгэр төннөн кэлэн, 46 сылын айымньылаахтык үлэ үөһүгэр сылдьар. Здравствуйте! Учуутал үлэтэ такайбыт ыччатынан өссө кэҥиир. Евгений Романович үөрэппит студеннарыттан биирдэстэрэ Анна Харлампьева манна социальнай-психологическай кииҥҥэ үлэлиир. Быйыл орто анал үөрэх кыһата Бүлүү техникумун кытта холбоспута. Ол аата саҥа суол, саҥа аартык арылынна. Быйылгы үөрэх дьыла биһиэхэ олус интэриэһинэйдик хаҕыланна. Ол курдук икки орто үөрэх кыһата холбоһуута, саҥа дистанционнай үөрэх ньыматын туттуу. Онон бу сыл биһиэхэ олус интэриэһинэйдик ааһыа диэн саныыбын. Мин бэйэм оскуоланы бүтэрэн баран бу Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка омук тылын учууталын салаатын 2004 сыллаахха бүтэрбитим. Бу үөрэхпин бүтэрэн баран идэбин баһылаан бараммын Бүлүүтээҕи профессионально-педагогическай колледжка бу билигин социально-психологическай өйөбүл киинин салайааччытынан үлэлии сылдьабын. Онон бу үөрэппит учууталларбын кытта тэҥҥэ үлэлиирбиттэн киэн туттабын. Онон коллегаларбын бу профессиональнай бырааһынньыгынан, учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин, ситиһиини баҕарабын. Ис сүрэхтэн анаммыт эҕэрдэ киһини кынаттыыр. Учууталлар учууталлара онон элбэх көлүөнэ педагогтарга үтүө холобур буола турар. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Бүлүү, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө дьэ аллараа бэстээхтэн эмиэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук дьэ аллараа бэстээх иккис нүмердээх орто оскуолатын историяҕа уонна обществознанияҕа учуутала, 2019 сыл бастыҥ учуутала Феврония Бубякина биһиэхэ ыалдьытыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Феврония Григорьевна. Үтүө Аха. Бастатан туран эйигин дьэ бүгүҥҥү учуутал күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит уонна дьэ сыл бастыҥ учуутал аатыттан мээнэ учуутал ылбат буолуохтаах. Дьэ манна дьэ туох ирдэбиллэр бааллары баһаалыста бу туһунан биһиэхэ кэпсиириҥ буоллар. Аха, улахан улахан махтал. Ата бу ити былырыын буолбут күрэх 2019 сыллаахха февраль ыйга буолбута Мэҥэ Хаҥаласка. Инньэ ата бастан туран буллаҕын иһин бир киһиттэн күүс наада, баҕа наада ыйханыыбын уонна оҕолору кытта үчүгэй баҕайы сыһыан, үлэ уонна син биир холобура бэйэн тустаах предмеккин хайаан даҕаны билиэхтээххин, методикалары уонна бу саҥа стандартынан эмиэ эппиэттээхтик үлэлиэхтээххин. Кадетон яха билигин улахан эппиэтинэк сүктэрилүү буолуохтаах бу бэҕэһээҥҥи кэни былырыҥҥы кыайын кэнниттэн дьэ быйыл эйиэхэ туох эмэ хаҥа уларыйыылар киирдилэр да? Үлэҕэр-хамнаскар. Киһи син биир как профессионал син биир улаатар дьаһан инниккэ уонна өссө ханнык эрэ үрдүк чыпчаалларга үлэҕэр өссө интеллектээхтик үлэлиэххин баҕараҕын. Аха. Билиҥҥи кэмҥэ хайдах үлэлии сылдьаҕытый эһиги дистанционнай дуу, эбэтэр оҕолор кэлэн оскуолаҕа үөрэнэллэр дуу? Биһи аллараа бэстээх иккис нөмердээх оскуолата билигин очно, но с применением дистанционного диэн. Ол аата холобура биир группа кылааска олорор, кылаас аҥара буоллаҕына Zoom нөҥүө атын экран, экран нөҥүө үөрэтэбит. Эн буллаҕына бу история уонна обществознание предметин биэрэҕин бытта дии. Аха, маны буоллаҕына оҕолор хаамай оттон бу туоҕу киһи чахчы билэр билиэхтээх билиэхтээх предметтэрэ буолаллар дии. Ирдэбиллэр. Ирдэбиллэр. Манна буоллаҕына дьэ оҕолор төһө ылыналларый? Кэнники бириэмэҕэ бу обществознание предмета ОГЭ-ҕа ЭГЭ-ҕа наһаа буоллар оҕолор сөп тоҕо тэргин үөрэххэ киирэллэригэр наһаа наадалаах, ол иһин холобура тыллаах, суруктаах оҕо иһин биир оннук же үөрэнэр холобура. Онтон историяны буоллахына те именно юристка еген барар оҕолор бараллар в основном. Да полит полит деген атак обществознание улаана элбээн иһэбит. Ол иһин оҕолор талаат предмет буолан каһалаллар. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан өйдүүбүнэ киһи историяҕа хылларга буккуллар буолааччы. Ону бу хыллары үчүгэйдик ыыппыраҕа хас сыллаахха бу хайаабыттар этэ диэн киһи наһаа токкуйга түһээччи. Бу хыллары билэр курдук туох эрэ баҕар кистэлэҥнэр баар буолуохтарын сөп буолуо дуу? Өйгө хатыырга. Өйгө сылларыттан аха наизусть үөрэтиэххэ онтон буола холобура киһи маннык памяттар ахсар дии холобура көрөн билэр эбэтэр суруйдаҕына өйдүүр инди ол холобура хороҕор ити телефон туга баарбыт да бу центра оннук эриттэрэбит ол цифранан холобура 960 инди курдук оччоҕуна кинилэр илиилэригэр баттаабыт цифраларын эмиэ хантаҕар өйдөөн хаалаллар тоҕо элбэх телефонун өйүс билэллэр диэн киһи холобура оны баттааҥҥын билэҕин холобура экраҥҥа чугаһааттаҕына ол оннук курдук Аны оҕолорго эмиэ холобура ол уже дааталары оннук эриттэрэн көрөбүн. Аха, ол аата киһи илиитинэн суруйан көрдөҕүнэ уонна маннык өйүгэр хааллардаҕына бу ыһылларын өйдөөн хаалар буллаадьыбыт да? Аха. Мгм. Сөп оттон дьэ Феврония Григорьевна бүгүҥҥү күнүнэн дьэ бэйэҥ биир идэлээхтэргин эҕэрдэлииргэр түмүккэ. Убаастабыллаах коллегаларым, учууталларым, эһигини барыгытын бу наһаа үчүгэй бырааһынньыкпытынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, махтал оҕолор махталларын өрүү ыла турарбытыгар, тоҕо этэргин биһи үлэбитигэр бу кырдьык оҕо махтала, төрөппүт махтала диэн туохха даҕаны тэннэспэт. Онно мин оҕолорбор наар этэбин, киһи хааман дьоллоох киһи таптыыр үлэлээх буолуохтаах, ханнык баҕар киһи Ол иһин хас састар да аайы киһи үлэтигэр үөрэ-үөрэ барар буоллаҕына, баата кырдьык дьоллоох киһи, өссө төгүл барыгытыгар доруобуйаны уонна дьолу-соргуну. Махтал буолун. Эдэр учууталларга тугу баҕарыаҥ? Э, хайда тугу баҕарыаҥ этэ? Хайда булуохтаах? Эдэр коллегаларбар күстээх ханааны диэхпин баҕарабын. Уонна туох баар буолар бу күрэхтэргэ кыттан иһин, бэйэҕитин онно-манна боруобалаан, учуутал үлэтэ диэн наһаа үчүгэй тоҕо дииргин биһи биир үлэнэн дьарыктаммаппыт. Үлэбит күн аайы уларыйа сылдьар, ол иһин киһи хаһан даҕаны хайаабат силлэрий. Нуччалыы тахапаскаатыйбат. Саамай сөп. Феврония Григорьевна махтал биһиэхэ бу бириэмэ булаҥҥын эфиргэ таххыбыккар уонна эгинэн сирэйдэтэн дьэ бука бары бу аллараа бэстээх учууталларын биһигэ эмиэ истинник эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр ити курдук бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Кыһыны кыһын диэбэккэбит саҥа айаҥҥа турунан эрэбит дии. Наталья, ничего, хоту хоһуун дьоно буоллахпыт дии. Кэлэ Хэмэн. Чиэ баа хаартыска дии. Наһаа үчүгэй. Маны көрө-көрө наһаа астынабын. Бу хаартысканы үчүгэй баатык ууран кэбис, умнума. Ээ, хайаан умнуохпун умнубаппын. Дорҕоонноох дорообо эйэҕэс эҕэрдэ буоллун биһиги киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар WhatsApp нүөмэрбитигэр 8914 279 22 62 нүөмэргэ эҕэрдэлэр киирдилэр да. Наһаа элбэх эҕэрдэлэр кэлэллэр онно Дьэ, Алексей үлэҕитигэр таххыбыккыттан эҕэрдэ диэн наһаа элбэх кэлбит. Сэ, бұнан эһиэхэ бука ортугар биһи махтанабыт, ону шуба маннык күлүүлээх баа. Наһаа сибиэһи көрүҥнээххит фигурия бää буолбуккут. Алексей быйыл сайыны быһа көстүбэтиҥ дии отпуска буоллаҕа дии үлэбитигэр ситиһиини элбэх дьон махталын тапталын ылыҥ ситиһиилээх буолуҥ диэн ыыталлар. Онон фигурия баата буолан турар. Аха. Сеп халгыы эҕэрдэлэр бааллар Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунун Якутянин года 2011 сыллаах күрэх лауреатын, үлэ бэтэрээнин Спиридонова Людмила Дмитриевнаны алтон сааһын туолар үбүлүөйүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, ыстаал доруобуйаны, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ илдьиттэрин ыыталлар. Бүлүүтээҕи учууталлар бэлэмниир кыһа педагогтарын уонна убаастыыр таптыыр кураторбытын Евгений Романович Алексеевы идэлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Бүлүү педучилищетын 2000 сыллаахха бүтэрбит 311 группа студеннара. Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Степанов аатынан Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх орто оскуола учууталын, кылаас салайааччытын Матрена Петровна Сивцеваны учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үлэҕитигэр ситиһиини, эҕэрдэни кытта 11 Б кылаас үөрэнээччилэрэ. Дьэ курдук бэрт интэриэһинэй эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Оннуттан WhatsApp хоруйгутун эмиэ ыыта туруҥ. Били күһүҥҥү уһун киэҥ сынньалаҥ кэнниттэн киһи бу үлэ-үөрэх тэтимигэр хайдах киирэрий, онно туох сүбэлээххитий диэҥҥэ хоруйдаргытын ыытыҥ диэн. Оннук. Ото бүгүн биһиги учуутал күнэ диэппит, бүгүн учуутал эрэ күнэ буолбатах, бүгүн өссө архитектордар күннэрэ буолар. Дьэ уонна быраас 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 күнэ. Аха, быраас күнэ. То бу маннык быраас күнүгэр оттон чахчы даҕаны үрүҥ халааттаах аанньалларбыт дьэ билигин дьэ хаамай дьэ кинилэр үлэлэрэ, хамнастара түүннэри, күнүстэри утуйбаккалар кинилэр дьэ бу олус элбэх дьонтон дьону сэргэни көрөн дьэ хаам үлэлии сылдьар кэмнэрэ буолар. Дьонон дьэ биһиги быраастарга эһиэхэ эмиэ тулууру, дьулууру биһиги баҕара хаалыахпыт этэ. Оннук учуутал курдук үрдүк аналлаах уонна эппиэтинэстээх үлэһиттэр эһигини бука барыгытын өссө төгүл биһиги эҕэрдэлиибит уонна билигин дьэ учууталларга дьон-сэргэ эҕэрдэтин истиэҕиҥ. Күндү коллегаларбын, бу кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна ис сүрэхпиттэн баҕарыам этэ эһиги үтүөкэннээх үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, үчүгэй истиҥ оҕолору уонна куруук үүнэ-сайда, үөрэнэ турун диэн баҕарабын. Таатта Туора Күөлүн орто оскуолатын учууталларын барыларын эҕэрдэлиибин. Уонна буоллаҕына Маалыкай орто оскуолатын учууталларын эмиэ эҕэрдэлиибин, үөрэммит сирим ол. Мин бэйэм эмиэ учуутал идэни бүтэрбитим, саха тылын учууталынан. Онно бэйэм идэлээх билигин бииргэ үөрэммит дьонум, однокурсниктарым үлэлии сылдьаллар. Олору эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Барыларын бу үчүгэй бырааһынньыгынан, идэлээх күннэринэн. Барыларыгар оттон бу саҥа үйэҕэ, саҥалыы, саҥа сыһыаннарынан оҕолору иитэ-такайа турдуннар диэммин баҕа санаабын этэбин. Бу үүммүт учуутал күнүнэн туох баар учууталлары барыларын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, эһи үлэҕит отой туһалаах. Мин эмиэ кыра оҕо этим. Мин учууталларбар махтаныахпын баҕарабын. Хаҥас орто оскуолатын үөрэппит учууталларга улаханнык махтанабын. Ньурба оройуонун Хаҥас орто оскуолатын Кочневатын үһүгэр. Баҕарыам этэ доруобай, өлүөр баайдык сырыттыннар. Ити курдук биһиги дьэ сюжеттары көрөн аһардыбыт Алексей оҕо сылдьан оттон бука бары даҕаны учуутал, быраас буолуохпутун баҕарар этибит. Диэн арай учуутал эбитиҥ буоллар ханнык предмети биэриэҥ этэ арай бу токкуйдаан көрдөххө. Аты мин оҕор тэхпиттэн айылҕаны айылҕаҕа сылдьар бөһүбүлүүр этим. Онон ол идибин баһылааммын билигин биолог идэлээх турдаҕым дии. Биологияны биэриэм этэ. Биологияны биэриэҥ этэ да. Себото манна бол мин боллаҕына тугу биэриэм этэй? Саха тылын биэриэм эбитэ буолуо, музыка биэриэм эбитэ буолуо, нуучча тылын. Наһаа үчүгэй хадара оҕолор кытта тэҥҥэ үлэлиир, эмиэ хадара туспа дьиэҕэ үлэҥ эмиэ киэһэ сарсыарда эмиэ дьиэҕэр баран эмиэ үлэлиигин диэн этэллэр дии. Сөп биһи билигин эмиэ скайпытыгар киирэбит, дьааныгуйаҕа киирэммит билигин биһиги элбэх ыалдьыттара ыҥырыа уохтаахпыт, онон дьэ скайп нөҥүө билигин биһиги таһаарабыт. Ол курдук оттон билигин Бүлүү гимназиятын историяҕа уонна обществознанияҕа учууталын Акулина Николаевна Федорованы быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Үтүө сарсыарданан Акулина Николаевна. Үтүө сарсыарданан. Аха. Дьэ бастатан туран дьэ бүгүн аан дойдутааҕы учууталлар күннэрэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан биһи билэрбитинэн дьэ бу эн грант сүүйүүлээҕэ буолаҕын. 200 тыһыынчалаах гранда. 200. Аха. Дьэ ити граны хантан ылбык хантан ылбыккыный уонна дьэ туох үлэттэн тахсыбытай? Дьиҥинэн идэни талыы уонна итинник улахан премияҕа тиксии алдьархай сыралаах уһун үлэттэн таххар. Мин 29 сылбын оскуола аанынан арыйан олоробун. 2020 сылга кылаас выпустаатым, уонна суол бүтэрдилэр. Аҕыс кыһыл көмүс мэдээлинэн уонна 10 уол бары хаачыстыбалаах аттестат ыланнар, бары 100% үөрэххэ киирэн олороллор. Мин историяны үөрэтэбин. Онон үлэбин сыаналаабыттарыттан сүрдээҕин диэн долгуйан олоробун. Учууталлар бары сүрдээх үрэхтээх, талааннаах дьоннор. Олор быыстарыттан арыы чорбойбуппуттан, ис сүрэхпиттэн долгуйабын уонна үөрэбин. Сөп ото ти грант туһунан иһитэ хадара хадара ыарахан баҕайы, ыраах баҕайы курдук ти киһиэхэ. Ону боллаан билигин эдэр учууталлар көрө олорор буолуохтаахтар дьэ. Ити курдук граҥҥа үлэлэһэр туһуттан киһи туох айабылыанньа биэриэн нааданый, туох ирдэбиллэр баалларый, маны баһаалыста өйдөтөн кэпсиириҥ буоллар. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Гран ылыы бэйэтэ туспа дөкүмүөннэрдээх, дөкүмүөн быһыытынан барыта чопчу уһуруллан турар туох ирдэниллэрэ. Ону барытын оҥорон биэриэххэ наада. Туох баар үлэлээбит үлэҕин барытын тиһэн, сааһылаан, оҥорон, дөкүмүөннэринэн подтверждайдаан, хаартыскалары уган диэбит курдук. Бу грануларга бүтэһик чэ 5 сыллааҕы үлэм барыта тиһиллэн киирдэ. Оттон саҥа үлэлээн эрэр учууталларга баҕарыам этэ көхтөөхтүк кыттыҥ конкурстарга. Кылаас оҕотун, кылаас салайааччыта буоллаххытына, оттон кылаас оҕолоро эһигини онно кынаттыахтара. Төрөппүттэр өйөбүллэрин ыллаххытына, эһиги өссө биир сүөн үрдээн таххыаххыт дии саныыбын. Сөп оттон биһиги салгыы баран иһэбит. Акулина Николаевна эн билигин үрдүкү кылаастары үөрдэҕин да? Бэһистэн үөһээ да? Бэһистэн үөһээ кылаастары үөрэтэбин. Аны туран ити биһиги бу иннитигэр эмиэ учууталы кытары кэпсэппиппит история уонна обществознание ону ити ыйыталаспыппыт ээ. Билигин ити оҕолор худургутук өйдүүллэрин курдук ити өйгө хатыырга өйгө хатыырга ону кини эппитэ хуотабайынан маннык хыллары хуруттардахпытына кинилэр быдан үчүгэйдик өйдүүр курдуктар диэбитэ. Онтон эн бэйэҥ туспа үөрэтэр туох ньымалардааххыный? Оҕолор теманы өйдөөн хаалалларыгар хас биирдии учуутал бэйэтэ туспа буочардаах буолар. Метод диэҥҥэ, ньыма диэҥҥэ сүрдээх элбэх, барыта балаһыанньаттан таххар. Опытыран истэххэ, уруокка хастыы даҕаны ньыманы туһаныахха сөп. Оттон оҕолор аан бастакыннан үөрэтэр предметкин интэриэһиргиэхтээхтэр дии саныыбын. Оҕолору интэриэһиргэтиэххэ наада. Ол онтон таххар барыта. Чахчы хэпкэ этэҕин. Оҕо бу предмети интэриэһиргиир буоллаҕына кини барытын үчүгдүк өйдөөн иһэр буолар буоллаа дии. Аны туран оттон Мен туйтааргымытым. Холура, эн бу история учуутала буоларгар эйиэхэ хантан кэлбитэ уонна уопсайынан бэйэҥ учууталгыттан холобурулбутуҥ буолуо дуу дии саныыбын хайдаҕый? Мин отон эпикэллы төрүөхпүттэн хааммар, сүрэхпэр учуутал буолар идэ сүүрэһиччэ. Ийэлээх аҕам бииргэ төрөөбүттэрин туох баар чугас аймахтарым бары учууталлар. Династия үккитти. Аха, отон араас идэлээх учууталлар билигин биһиги династиябыт Васильевтар династиялара республикаҕа 300-тэн тахха сылы ааҕан олоробут. Уу, баһаам. Үлэлээбиппит. Үһүс, төрдүс поколениелар кэлэн эрэллэр. Ол эмиэ наһаа үөрдэр киһини. Бэйэм төрүм эмиэ театральное искусство преподавателэ буолаары Улан-Удэҕэ үөрэнэ сылдьар. Холобура. Онтон идэни талыы диэн миэхэ уустук вопрос буолбатах этэ бэйэтинэн тиийэн кэлбит курдук. Себа Акулина Николаевна биһиги өссө биирдэ санатыахпыт этэ кини Бүлүү гимназиятын историяҕа уонна обществознанияҕа учуутала буолар. Себото манна биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр эбит. Акулина Николаевна эйиэхэ ыйытыы киирбит. Быйыл 11 кылааһы бүтэрэр оҕобут төрөппүтэ ыыппыт хэп. Обществознанияҕа араас бу эйгэни барытын хабыллар. Хаамай ото бу былырыҥынан хирдэтэн көрдөххө туох ыйытыылар киирэллэр этэй диэн манна ыйыппыт. Арааската 11 кылааһы бүтэрэр оҕо ийэтэ бу долгуйар быһылаах. Баһыыба бу предметы сылын аайы сүрдээх элбэх оҕотолор обществознаниены үрдүк үөрэххэ киирэргэ бастакынан ирдэниллэр предмет үгүс үөрэхтэргэ наһаа киэҥ Наһаа киэҥ, онон бу аҕыйах мүнүүтэлээх передачаҕа ханнык тема кэлиэй диэн саарбахтыыр кыах суох. Оҕолорго анал бэйэтэ бэчээттэммит заданиелар кэлэллэр. Үксүн кэриэтэ кыайыы сыла бу сэрии уонна эйэлээх эйэлээх олох проблемата, философия өттүттэн, экономика өттүттэн сүрдээх элбэхтик кэлэр темалар. Ити иккис чааһыгар сочинениеҕа. Ааха, төрөппүт истэн хайаан даҕаны оттон мантан элбэҕи билбит буолуохтаах. Онон эйиэхэ биһиги Акулина Николаевна махтанабыт. Эн бу кыһамньылаах үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри, өрө тахсыыны уонна оҕолор махталларын, тапталларын ыла тураргар баҕарабыт. Эҕэрдэ буоллун. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдук тыа сиригэр биллэн турар элбэх араас тутуулар бараллар. Холобурун Үөһээ Бүлүү балаҕаннааҕар хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан таас дьиэ тутан эрэллэр эбит. Ону тэҥэ таас спорт түһүлгэтин эмиэ оҥороллор. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Балаҕаннаах нэһилиэгэр быйылгыттан үлэ-хамнас тэтимирбит. Холобура, эһиил баччаларга субу миэстэҕэ аҕыс квартиралаах уопсай дьиэ дьэндэйиэҕэ. Тутуу таас атахха тирэммэккэ бетон укулааттаах буолуохтаах. Өссө дьиэ онно хамсаабатын диэн анныгар турбалары уурталаан сир температурата кээмэйдэниэҕэ. Билигин үлэни Тутуу Саха диэн тэрилтэ ыытар биригээдэтигэр олохтоох дьон сылдьаллар. Билигин земляной работалар бара тураллар. Армировка, нивелировка үлэтэ бара турар. Уровеньҥа тахсабыт земляной работалар, опалочный. Бу үлэбит октябрь уон онус чыһылатыгар бүтүөхтээх. О тутуу саха диэн организация Биһиги ол организация үлэһитинэн киирдибит. Алта олохтоох уол. Эһиил саас уопсай дьиэ шлакоблок истиэнэтин кыстаан таһаарыахтара. Саҥа дьыл саҕана барыта бүтэн, аалай лиэнтэ кырыллыахтаах. Оччоҕуна хаарбах дьиэ олохтоохторо көһөн киирэн, нэһилиэккэ баар икки эргэ тутуу олорчу көтүллүөхтээх. Балаҕаннаахха өссө спортка аналлаах бэртээхэй түһүлгэ силигэ ситэн эрэр. Манна нэһилиэк, улуус аатын ааттаппыт сүүрбэччэ спорт маастарын чаҕылхай ситиһиилэрэ ыйыллыаҕа. Ортотугар кэпсээҥҥэ киирбит Никита Докторов бычырдаан сырдык мөрсүөнэ бронза таастан кутуллан кылбар кыайыыга сирдиэҕэ. Дьэ бу түһүлгэни спорду сэргиир эдэр дьон иилээн-саҕалаан оҥороллоро кэрэхсэбиллээх. Тротуарный плиткатын урдубут. Барыта как надо буолла. Ограждениетын оҥоруохтаахпыт. Өссө үс күн курдук буолар буола. Үс күн билин скамейкаларын урталахпыт. Онна урналарын. Канадцев Арсентий Семенович минэһэм хапсаҕай маастара бар. Эмиэ спортсмен. Инникитин нэһилиэк спортивнай саалатыгар Бычырдаан аатын иҥэрэр санаалаахтар. Онтон спорт түһүлгэтэ тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай программанан оҥоһуллар, уопсай үбүлээһинэ 1 300 000 буолар. Үөһээ Бүлүү балаҕаннааҕар ити курдук олох-дьаһах сэргэх, үлэ-хамнас салҕанар. Катерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Ити курдук Үөһээ Бүлүүлэр маладьыастар тутуу бөҕөнү тута сылдьаллар. Онно сиэттэрэн бүгүн биһиэхэ эмиэ скайпынан ыалдьыттаахпыт. Онно сыһыаннаах ол курдук дьэ куорат эйгэтин тупсарар киин архитектора Сергей Валерьевич Барахов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, бүгүн учуутал эрэ күнэ буолбатах, бүгүн архитектор эмиэ күнэ буолар, онон эйигин бүгүҥҥү профессиональный бырааһынньыккынан исинник эҕэрдэлиибит уонна дьэ үлэҕит хамнаскыт туһунан тэрилтэҕит куорат эйгэтин тупсарыыга дьэ туох үлэни ыыта турарый бу туһунан баһаалыста сырдатарыҥ буоллар көрөөччүлэргэ. Киэҥ сырдынан күндү көрөөччүлэр, бастатан туран Сахабыт сирин аан дойдутааҕы архитектор күнүн айар суолбутугар ситиһии уонна доруобай буолуу. Дьэ оттон архитектор диэн тугун биһиги көрөөччүлэргэ өссө биирдэ чиҥэтик өйдөтөн биэриэххэ, дьара архитектор сүрүн үлэтэ дьэ туохха сытарый? Архитектор диэн то ити кырасыабай фасад по нормативам планировка именно работа билигин уже билигин сайдыылаах архитектор уже туох баар синхроннай туох баар инженерияны туох баар даже маннык тохтохтоһуй муниципальный служащий бэлэрин кини билиэхтээх дьон тугу этэрин барытын истиэхтээх ону барытын кини маннык олоххо киллэриэхтээх аха бэйэтэ хайаан баран проект уже оҥоруохтаах кини именно тас көстүүтүн дьон хайдах сылдьарын эргономиканы тутуһан Билигин ханнык объектар бүтэрдигит? Билигин биһи Туртааҕыта Ньурба куорат куоратын пааркатын бүтэрбиппит. Ааспыт ыйга уже тутуллан кини үлэҕэ киирбитэ. Уонна Бэрдиэстээххэ Эйэ диэн скверин бүтэрбиппит эмиэ. Кинини суопааты үлэлии турар. Жатай киин болуоссатын бүтэрбиппит эмиэ тутуллан уже үлэҕэ киирэн турар. Уонна бу олох соторутааҕыта сквер Ямщиков диэни бүтэрбиппит. Оҥорон куоракка бар, Дьокуускай куоракка бар. Зал. Кыракый общественный пространство буолар. Баһам элбэх объект үлэҕэ киирбит дии. Ото те кыра аха кыра дьоҕус куораттар диэн конкурс бар дии. Ол туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэр эрэ. Малые города диэн конкурс Всероссийский конкурс малые города исторические поселения буолар. 1016 сылтан кини ыытыллар. Под кураторством Минстроя РФ, Минстроя Российской Федерации. Ол конкурска общественный пространстволар кытталлар, бу куораттартан кытталлар кинилэр. Ол ол проекттар кыайдахтарына федеральный грантынан кинилэр наҕараадаланаллар. От 40 миллионов рублей. Биһиги 1016 кыттабыт иннэ. Уже киһитээбиккэ тэххэ киритик уже инэлбээтэ хоппут куораппыт. Бастыы куорат Өлүөхүмэ куората буолбута. Спасское селение диэн сквер оҥоһуллубута саҥа көнтөрүгэр. Билигин уже оҥоһуллан уже үлэҕэ киирэн бара турар. Уонна Набережная Покровская оҥоһуллубута. Ньурба куоракка ити Ньурба куорат паарката эмиэ олохтоох буолар. Ону былырыын Верхоянскай куоракка Үһүйээн диэн сквер эмиэ туппута. Онно быйыл наконец-то бу Халыма киин болуоссата хотон 5 миллионун грантын наҕараадаланна. Бу кэпсэтиигэ арый даҕаны сыһыана суох буолда. Бу билигинэн ханна олороҕуну бэт интэриэһинэй туох ити хартыына көстөр. Биһиэхэ ити били монтажтырбытыгар тахха билэ хайырбытын курдук. Ти бу ханна олороҕуну уонна ити туох хартыыната турарый? Аха. Аха бу Аха, бэт творческай ким архитектор творческай киһи буоллаҕа биһин бириби инкедин коен кистээбит. Билигин тугу эрэ гыныан наада, тугу эрэ онно уруһуйдаан хайаан ким бир архитектура графикаттан уонна уруһуйтан тахсар. Ото бу. Эһиги үлэҕитигэр атын куораттары көрөргүт буолуо, ханнык куораттары көрөҥҥүт эһиги холобура үлэҕитигэр холобур ыгыын оҥосторгут, оҥостоҕутуй? Биһиги бу чэйинэн эттэххинэ, биһиги иһин биир ханнык да куоракка тэҥнэспэппит буолуо, бэйэбит климатический условиятынан вечный олоробут, Ону тымныыбыт даҕаны, конечно, тымныы, ол иһин бэйэбит булбутунан барахтыыбыт, бит, бэйэбит бренд оҥороорубут. Так, биир Татарстан Республиката самый передовой буолар, Россия билэн. Кинилэр ити комфортная городская среда диэн федеральный программаны эрдэ саҕалаабыт буоланнар биир кинилэр инники баран иһэллэр. Биһиги кинилэртэн коллегаларбытын көрөн, үөрэнэн, кинилэртэн ыйыталаһан, билсэн, биһиги командировкалаан кэлбиппит бэйэбит архитектор буолан, барытын онно сылдьан оҥороллорун көрөн, барытын үөрэтэн көрбүт. Ото те улуустарынан иин сылдьаҥҥыт эһиги үөрэтэр иин семинардары ыытаҕыт буоллаа да хоохту? Үөрэтэр семинардары биһи ыытабыт. Сыл аайы биһиэхэ студия семинар буолар, обучающий практикумнар буолаллар. Биһи компетенцияны архитектордарга бит Онон даже муниципальный образование архитектордарга архитектордарга көтөҕөлүү даже подрядчиктар кэлэннэр биһигини кытта бииргэ маны үөрэтэбит, хайыыбыт, строителлэр биһи командабытыгар архитектордар баар буолахтар, биһи командабытыгар инженердэр бааллар, инженер баар, связь, специалист связи общественность баар, арт-дизайнер баар, культурное программирование, билигин хаамый хаамый наадалаах проектирование, культурное программирование диэн буолар. Ити биһи оҥорор пространствобытыгар, например, туох баар буолар, дьоннор тугу гыналлар кэлэн Сөп аха. Аха. Сергей Валерьевич, эйиэхэ махтанабыт, барытын наһаа үчүгэйдик саас сааһынан сааһылаан, сиһилии кэпсээн иһитиннэрбиккэр уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэ буоллун, биир идэлээхтэргэр эмиэ биһиги ааппытыттан эҕэрдэтэ тириэрдэ, тириэрдээр, этэҥҥэ буоллун барыта, этэҥҥэ үлэлээн-хамсаан көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук ото бүгүн бу куорат эйгэтин тупсарар киин архитекторын Сергей Валерьевич Бараховы кытары биһиги бу скайп нөҥүө тахсыһартыбыт. Биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ону хорохторун аахпакка хааллахпытына биһигини күндү көрөөччүлэрбит баалаамаарыҥ диэн этиэхпит этэ. Бүгүн ону тэҥэ УГРО үлэһиттэрин День работников уголовного розыска күнэ ээ диэбиттэр. Онон истинник эҕэрдэлиибит диэн биһиги маны эмиэ иһитиннэрбиппит, өссө төгүл эмиэ истинник эҕэрдэлиибит. Өссө манна учууталлар күннэринэн олус элбэхтэ ман учууталларын эҕэрдэлииллэр эбит. Сунтаар Түбэй Дьаарханыгар бочуоттаах инньалаҥ олорор үөрэҕирии туйгуннарын күндү тапталлаах эбээбин ийэбин Галина Григорьевнаны эһээбитин, аҕабытын Лука Николаевич Петровтары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сунтаартан Илхан, Лидия, Ял Петровтар эҕэрдэлииллэр. Ону тэҥэ буоллаҕына, биһиги эһигиттэн күндү көрөөччүлэртэн ыйыппыппыт ээ маннык билиҥҥи кэмҥэ били күһүҥҥү халлаан, хадара барда тымныйан эрэр, маннык кэмҥэ киһи үлэҕэ барарыгар, кэлэригэр хадара ыарахаттардаах. Оксана үлэ тэтимигэр хайдах киирэҕитий диэн сүбэҕитин ыйыппыппыт. Онно хоруйдар бааллар да? Аха. Онно буоллаҕына биһи хоруйдарга билигин киириэхпит. Онно же психолог сүбэтэ баар эбит. Сэп Алексей, дьэ манна психолог тугу уйулҕа үөрэхтээҕэ дьэ тугу сүбэлиир эбитий? Ону көрүөххэ. Самаан сайын сылаас, сырдык күүһэ бүтэн, киһи организма сылааска эт-хаан эрэ өттүнэн буолбакка, өй-санаа өттүнэн эмиэ үөрэнэр. Онон билигин кыһын буолуута киһи организма тымныы кыһыммытыгар бэлэмнэнэн күүс-уох мунньунар, сэниэ эбинэр. Балаҕан ыйыттан саҕалаан күммүт кылгаан, киһиэхэ күн уота тиийбэт буолан бытаарар, сэниэтэ түргэнник бүтэр. Ол киһи күһүн буолуута хамсанара-имсэнэрэ бытаарар, сорохтор куруутун утуктуур турукка сылдьаллар. Ол киһи өйүгэр-санаатыгар дьайан, үөрбэт-көппөт буолаллар. Ону норуокка күһүҥҥү санаа түһүүтэ уларыйыыта мунчаарыы диэн ааттыыллар. Киһи аппетита уларыйар, утуйар кэмэ уларыйар, сороҕор үлэлиэн баҕарбат буолуон сөп. Үлэтин хаамыыта бытаарар, түргэнник сылайар. Бу маннык турук киһиэхэ айылҕа уларыйыытын кытары сибээстээх. Чараас туруктаах уйан дьон айылҕа уларыйыытын чугастык ылыныахтарын сөп. Дьыл бу кэмин киһи туруга сэргэхтик ылынарыгар мин маннык сүбэлиэхпин сөп. Бастатан туран, сөбүлүүр, эйигин дуоһутар дьарыккытынан дьарыктаныахха наада. Итиннэ тугу гыныахтааххытын эрдэттэн билиэтинэн, былааннанан баран, оччоҕо сарсыарда бүгүҥҥү күҥҥэ тугу гыныахтааххын уонна туох эрэ саҥа арыйыылар, туох эрэ үчүгэй кэтэһэр диэн бэйэҕин ол турукка киллэрэҕин. Күн устата бириэмэҕин туһалаахтык атаараҕын. Иккиһинэн, күннээҕи бириэмэҕитин сөпкө аттаран туһанар наада. Буоларын курдук, биһиги организммытыгар күүс наада. Утуйар уубутун үчүгэйдик көрүнүөхтээхпит уонна сынньаныахпытын наада. Салгыҥҥа элбэхтик сылдьа сатыахтаахпыт. Эт-хаан чэгиэн буоларыттан киһи ис туругар биллэн турар улахан тутулуктаах. Онон чэгиэн буолар туһуттан спордунан дьарыктаныахха эбэтэр элбэхтик хаамыахха наада. Билигин күһүҥҥү бириэмэҕэ аһыыр аспытын көрүнүөхтээхпит. Билигин оҕуруот аһа дэлэй, онон бэйэ оҕуруотун сибиэһэй аһын сиэхпитин наада. Оччоҕо киһи санаата көтөҕүллэр, соччото суох санаалартан киһи босхолонуохтаах. Үсүһүнэн, бэйэ тулатын тупсарыахха сөп. Холобура, дьиэҕэ-уокка туох эрэ саҥаны, сырдыгы киллэрэн, дьиэ иһин уларытан уонна доҕотторгутун, аймахтаргын кытары алтыһан, айылҕаҕа тахсан сынньанан, киһи санаата ыраас, чэгиэн буоллаҕына, туруга эмиэ оннук буолар. Ити курдук уйулҕа үөрэхтээҕин сүбэтин иһиттигит, күннээҕи олоххутун, күннээҕи үлэҕитин-хамнаскытын хара сырдаттан былаанныаххытын наада диэтэ. Оннуттан үчүгэйдик дуоһуйа сынньаныҥ диир. Оннук онуттан билиҥҥи маннык күһүҥҥү кэмҥэ киһи битэмиин иһиэхтээхтэрин этэллэр дии. Киһи бу битэмиини киһи төрүт астарыттан иһэтэҕин эти эттэн, арыыбытыттан, хахабыт астан аһаатахха быдан быдан иҥэмтиэлээх буолар, киһи сэниэлээх сылдьар диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Алексей, оттон биһиги бүгүн оттон оскуола туһунан бу элбэх учууталлары скайп нөҥүө таһаардыбыт дии. Эн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан төһө мэнигэтигини эбэтэр олох бастакы паарта оҕолорун оло барытын хоруйдаан иһэр оҕо тиҥ хайдах? Ото мин кыра хим биир оҕо-оҕо курдук мэник бөҕө буллаам. Мэник, тиник кыргыттары дьээбэлээн, кыргыттары баттахтаан, суумкаларын быдьыы-быдьыы куотан, иин диэбит курдук. Отто хим биир оннук ба. Онто кэнники оскуола улааттар улаатан иһэн аа дьоттон түспэтиэр бу киһи. Арыйдааны түспэтиэн истиҥ да? Аха. Оттон учууталлар билигин дьэ оннук оҕолору кытары дьэ үлэлэһэ хайһартахтара дьэ онтон учууталларга бараларыгар биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оттон рекламабыт буолара бэрт диэн чугаһаабыт эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар өссө төгүл итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ, күһүҥҥү үтүө хастарданан бастакы хаар түспүтүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолун. Онтон бүгүн олох бырааһынньык бөҕөтө. Оннук. Онон дьэ бу бырааһынньыгынан бука барыгытын оттон эмиэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн бэнидиэлинньик алтынньы бэһис күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Сахалар оттон алтынньы добдурҕайа диэн ааттыыллар. Тоҕо диэтэргэ билиҥҥэттэн кыһын сотору кэминэн кэлиэҕэ Бокуруопка, 14 чыгалаҕа сир тоҥор, хаар чараас булантан бары кэлиэ эмиэ элбиир эбит. Онон итинэн сиэттэрэн туран, дьэ бүгүҥҥү халлааҥҥа халлааммыт хайдах эбит диэн билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 2 кыраадыс тымныы нуул, күнүһүн 4-5 кыраадыс сылыйыаҕа. Илин эҥэр 5 кыраадыс тымныы нуул, күнүһүн 3-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бу арсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4 кыраадыс сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 0-1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2 кыраадыс сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга 1-3, күнүһүн 3-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Халыма Нигер улуустарыгар бу сарсыарда 5-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 2 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы 3 кыраадыс сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга буһар сыарда 6 чааска 5 кыраадыс тымныы 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы 3 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 1 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн салгын температурата киин куоракка 4-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Үчүгэйин Алексей Лукин халлаан туругун ааҕарын истибэтэх ырааппыт да эбит диэн курдук. Аха, онон онтон халлааммыт хим биир сылаас күндү доҕоттор бүгүн күнүс хас сылаас хас градус бол? 4-6 градус сылаас. Сеп оттон салгыы баран иһэрэй буоллахха бүгүн Саха национальнай көрдөрүһүтнэрэ компания киэһэ ахсын дьэ дьону саҥа сериал тула түмүөҕэ. Онон дьэ киэһэ сериал көрөргүтүн олох диэн умнаайаҕыт. Ото сериалбыт аата хаһан сайын буоларый диэн. Бу биэриибит түмүгэр биһиэхэ бу сериал сүрүн геройа биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елизавета Потапова. Манна эһиги эмиэ ыйытыыларгытын биэрэ туруҥ, WhatsApp-ка ыытыҥ диэн этэбит. Нүөмэрбитин өссө биирдэ санатабыт. 8 914 279 22 62. Онон күндү көрөөччүлэр харыс эһилгэ халбарыйымаҥ, билигин сонуннар таһаарыылара. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Киин куорат аэропордугар тас дойдуттан көтөн кэлээччилэр доруобуйаларын көрдөрөр кабинет арылынна. Онон айанньыттар дьаҥнаабыт, тумуулаабыт буоллахтарына, эбэтэр коронавирус сыстыбыт сибикитэ тута биллэр. Өскөтүн пассажир туруга соччото суох түгэнигэр быһа тест кабинекка бэрэбиэркэлииллэр. Уопсайынан аэропортка ыарыы тарҕаныытын бохсор бары миэрэ тутуһуллар. Айанньыттар терминалга киириэхтэрин иннинэ температураларын бэрэбиэркэлииллэр, атаарар арыаллыыр дьон бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи сылдьаллар. Салгыны ыраастыыр бактерияны хаптатар рециркулятордар холбонон тураллар. 2-1 сылга Саха сирин үөрэҕириитин сайыннарыыга федеральнай бюджеттэн 6 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Үбүлээһин быйылгы сылга холоотоххо 5 төгүл улаатыаҕа. Алын кылаас оҕолорун итии аһылыгынан хааччыйыы, кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү ааҕыы уонна иккис уонна үһүс симиэнэнэн үөрэниини суох оҥоруу салҕаныаҕа. Онтон Сунтаарга ититиигэ уоту туһанар буоланнар уот ситимэ күүстээх буолар ирдэнэр. Онон энергетиктар сыл ахсын хапытаалынай өрөмүөн ыыталлар. Хас биирдии нэһилиэккэ баҕаналар сыбаайаларын саҥардан сип проводка холбууллар. Үлэ быйыл үс нэһилиэккэ ыытылынна. Кэмпэндээйи кумах сиргэ турар буолан уот баҕаналара манна ордук түргэнник туһаттан тахсаллар дииллэр. Урут тоҕону сылларга турбут баҕаналар эмэҕирэннэр быйыл бу железобетонный хавайыларга олорутабыт. Уонна былырыын бөһүөлэк аҥаара сиип проводка көспүтэ. Уопсайынан бу атырдьах ыйыттан үлэлиирдэбит. Нэдиэлэ командировканан кэлэн үлэлиибит. Быйыл бу бириэмэҕэ биэс киһилээх биригээдэ кэлэн үлэлиирдэр. Буровойу кытта кыраан 2015 сыллаахха тэриллибит Амматааҕы Кэнчээри бааһынай хаһаайыстыба оҕуруот аһын үүннэрэр. Кэнчээрилэр быйыл 3 гектар сиргэ хортуосканы, 1 гектарга хаппыыстаны, итиэннэ үстүү суотайга моркуобу уонна сүбүөкүлэни олордубуттар. Ыһыы уонна хомуур үлэтигэр сылын ахсын оскуола үөрэнээччилэрэ уонна биирдилээн дьон баҕа өттүнэн кэлэн көмөлөһөллөр. Хамнастарын оҕуруот аһынан аахсаллар, бэрт сотору кэминэн бааһынай хаһаайыстыба сыралаах үлэтэ түмүктэниэҕэ. Үүнүүлэрин нэһилиэк дьаһалтата дуогабардаһан, үлэ тыыл бэтэрээннэригэр уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо түҥэтэр. Хаппыыстаны үксүн бурдук хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ылаллар. Ата быйылгы дьыллаах туохха сайыҥҥы үлэбит түмүгүн бу хомуйан бүтэрэн эрэбит. Хортуоскабытын хомуйбуппут эрдэ. Сирбитин эһиилгигэ бэлэмнээрибит иҥин. Хоруйан иҥнэн ноһуом иин киллэрэн бүтэрдибит. Онтон бу хаппыыстабыт бүтэһигин хомуйа сылдьабыт. Быйыл хаппыыста үүнүүтэ үчүгэй. Хортуоска үүнүүтэ аҥарын далбатыбыт. Кураан буолан бастаан билэ олордубуппутугар кураан буолан хайаабат. Тахсыытык мөлтөх этэ. Уонна оннук оннук же туох үүнүүтэ эмиэ оннук же мөлтөх. Наһаа бытаххайа суох гынан баран, барыта биир тэҥ бөдөҥ гынан баран туох аҕыйах, төрүөҕэ аҕыйах. 2021 сылга Владивостокка Гоу диэн остуол оонньуутугар аан дойду чемпионата ыытыллаҕа. Бу оонньуу туһунан презентацияны Камчатка крайыгар ыытыллыбыт Уһук Илиннээҕи репортер диэн медиа-оскуолаҕа көрдөрдүлэр. Гоу чемпионата төрдөн биир сыл устата аан бастакытын Азия дойдуларыгар буолбакка Владивостокка тэриллиэҕэ. Бу дириҥ стратегическай суолталаах өй оонньуутунан күн бүгүн Азия дойдуларын бас-көс дьоно дьарыктаналлар, кэлиҥҥи кэмҥэ Россия бизнесменнэрэ уонна салайар үлэлээх дьоно эмиэ ылыстылар. Бу илин уонна арҕаа дойдулары ситимниир уонна кэккэ кыһалҕалары быһаарар кыахтаах чемпионат буолуо диэн тэрийээччилэр этэллэр. Медиаоскуола чэрчитинэн тренердэр уонна уопуттаах дьоҥҥо нор оонньууга маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Манан сонуммут түмүктэнэр этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Хоруннары көттөххө туох курдук буолар тугары билбэккэ хаалбыт курдук буолаҕын дии. Аһаа, наадалааҕы тугары куоттарбыт курдук буолаҕын онон күндү көрөөччүлэрбит сонуннары болҕойоҥут истэр көрөр буолуҥ диэн ыҥырабыт. Аны дьон барыта манна ыйытта бүгүҥҥүттэн сериалбыт көстөр дуо хаһан сайын буоларый хас чааска көрөбүтүй диэбиттэр онон будильникка туруорунан кэбиһиҥ киэһээҥҥи сонуннар кэннэ аҕыс аҥаар кэннэ аҕыс чаас биэһэн биэскэ хаһан сайын буоларый диэн хайыммыт ото бу соторутааҕыта бүппүтэ. Бүппүтэ. Чахчы да хайыҥы кэтэһэн киирэн барар дии Кыһыммыт чугаһаата. Номнуо хайыны олох кэтэһэн киирэн барабыт. Онон дьэ хаһан сайын буоларый диэн ааттаах сериалы аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ бука бары да дьиэ кэргэнинэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онотон биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр киирэллэр, дьэ WhatsApp хотуна туох тиийэн. WhatsApp-ка манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук иккис нүөмэрдээх орто оскуола иккис Б учууталын Екатерина Семеновнаны эйигин итиитик истинник төрөппүттэр эҕэрдэлииллэр. Ону тэҥэ иккис нүөмэрдээх орто оскуола 11 кылаас учууталын эмиэ Валентина Яковлевнаны эмиэ төрөппүттэр истинник эҕэрдэлиибит диэн учууталларын наһаа элбэхтэ эҕэрдэлииллэр. Манна эмиэ биир эҕэрдэ кэлбит. Амма Болугуругар олорор бастакы учууталбытын Николаева Евдокия Николаевнаны, кылааспыт салайааччытын, РСФСР үтүөлээх учууталбытын Григорьева Валентина Семеновнаны ис сүрэхпититтэн учуутал күнүнэн телевизор нөҥүө эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиэхэ махтанабыт, таптыыбыт, сүгүрүйэбит, эҕэрдэни кытта эһигини эһиги үөрэппит оҕолоргут 84 выпустар ыыталлар. Аат үчүгэйиҥ дьиэ Алексей эпииргэ тахсыбыт эбиккит диэн хаҥа холбоммут көрөөччүлэрбит бааллар эбит ханна хүтэ харыттыгыт диэбиттэр олох ханна эрэ сылдьан бараннар олох сылдьан сылдьан баран үлэлэригэр тахсыбыттар диэн оттон бары билэргит курдук кулун тутар ыйтан биһиэхэ отто бу абааһы ыарыыта коронавирус диэн кэлэн биһиги тохтуу сылдьыбыппыт тохтуу сылдьыбыппыт ол кэнниттэн биһиги оттон Мишаны кытары эрдэһиттэргэ араадьыйа нөҥүө Сайдар сайын диэҥҥэ тахса сылдьыбыппыт онтон эһиги Мишалыын барбыккыт онтон мин отпуска барбыппын чэһинник уһаан кэҥээн барбыппыт. Дьэ, биһи салгыы биэриибитин ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө өссө ыалдьыттаахпыт. Ол курдук дьэ Чолбон сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ Гаврил Андросов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө харсарданан, Гаврил. Үтүө харсарда. Үтүө харсарданан, маҥнайгы хаарынан. Аха, маҥнайгы хаарынан эмиэ эҕэрдэ буолун, дьэ бу дьэ чолбону бука бараттан дьэ сөбүлээн ааҕабыт, онтон дьэ бу сурунаалга дьэ чэпчэтиилээх урутуу буолар үһү диэн истэн итэҕэйбэккэ турабын. Дьэ бу туһунан сиһилии кэпсиириҥ эбитэ буоллар. Үгэскэ кубулуйбут Россия почтата чэпчэтиилээх сурутуутун декадата буола турар. Онуттан бу түгэни туһанан мин Чолбон сурунаал ааҕааччыларын, сэргээччилэрин, саха литературатын таптааччылары, саха духуобунаһын, историятын сэргээччилэри бука барыларын биһиги сурунаалбытыгар хаамай былыргы сахалыы тылынан тахсар сурунаалга суруттарын уонна оттон бу Саха сирин историятын кытта ситимнээх буолуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ол курдугуттан биһи сурунаалбыт Алампа төрүттээбитэ 1926 сыллаахха бу кэмтэн ыла тохтоло суох араас кэмҥэ араастаан уларыйан сайдыыны кытта тэҥҥэ баран ол эрээри төрүт үгэс диэн өйдөбүлү туппутунан кэлбит сахалыы тыллаах баай историялаах оҕотох сурунаал буолабыт диэн киэҥ тутта этэбит. Онон мин бу Саха сирин олохтоохторун эһиги ийэлэргит, аҕаларгыт суруттарбыт, аахпыт сурунаалларын, оҕо ааскыт сурунаалларын, сурунаалын суруттарын саҥалыы тыыннаммыт чолбону кытта доҕордоһуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп, оттон дьэ Гаврил, бу сурунаал хаҥалыы тыыннанна диэн эттиҥ. Дьэ, туох уларыйыылар баалларый? Урут уруккуттан да биһиги хуруттараммыт даҕаны ааҕар буоларбыт, онно олус элбэх кэпсээннэр баар буолаллар этэ. Онтон билигин дьэ хаҥалыы уларыйан дьэ Үксэ кэпсээн буолааччыбыт. Хайдаҕый билигин уларыйыыта? Биһиги бу бу сурунаалбыт бу тохсус нүөмэрбит тын тутан олоробун балаҕан ыйдааҕы нүөмэр. Бу нүөмэргэ аан бастакы QR кодтаах материал таҕыста. Ол курдук бу Национальная библиотека 95 сылыгар директор Саргылана Васильевна уонна үлэһиттэри кытта интервью оҥордубут. Улахан ол интервьюга Национальнай библиотекаҕа харалла сытар Чолбон сурунаал аан бастакы латыынныы букванан тахсыбыт нүөмэрин уонна Чолбон сурунаал 30 сылларга кыһыл ылбыт диэн аатыра сылдьыбыта. Ол кыһыл ылбыт эмиэ бастакы нүөмэрин QR-код нөҥүө киирэн быһа көрүөххэ сөп, ааҕыахха сөп. Онуттан биир сурунаалы ылаҕыт уонна үс сурунаалы ааҕаҕыт. Онуттан QR-код таах бырайыактарбыт өссө халханан иһиэхтэрэ, саҥа бырайыактары кэтэһиҥ диэн ааҕааччыларбытын ыҥырабын. Онуттан бу биһи сурунаалбытын дэҥ көрөр дьоҥҥо бу QR-кодунан биир тахсар саҥа матырыйаалларбытын кэтэһиҥ диэн ыҥырабын. Көрдөхпүнэ олох халыҥ баа курдук буолбут дии. Ити хас сирэйдээҕий? Отон бу 96 страницалаах биһи журналбыт. Онуттан уларыйбакка турар. Онуттан быһыытын-таһаатын уларытыыта Аҥа дьыл кэнниттэн ааҕааччыларбыт көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ. Биһи журналбыт саҥа мөссүөннэниэ диэн эрэннэрэбин. Онуттан хайдах буолуоҕун кыратык кистээн интриганы тутуу. Тыый, аны туран оттон иннэ мээнэ дьон арааската хуруйан ыыппат буолуохтаахтар. Барыта олох уруккулуу, олох тылы-өһө, уу сахалыы хуруллар диэн буолла. Манна кимнээх ити үлэлэһэллэри, кимнээх хуруйаллары. Холобур, биһигин Алешалыын хуруйаары гыннахпытына арааската ылбат буолуохтааххыт биһиги айымньыларбытын дуу хайдаҕый? Бу туһунан сиһилии өйдөтөрүҥ буоллар. Отон биһи Чолбон сурунаалбыт Алампа олохтообут үгэһинэн чахчы бу дириҥ уус-уран суолталаах айымньылары уонна оттон саха норуотугар тыын суолталаах боппуруостары сырдатан, суруйан, уус-ураннык дьүһүйэн тиийэн кэллэ. Онуттан ол үгэспит салҕанар. Онуттан этэргэ дылы аныгы сайдыы тэтиминэн араас ньымаларга эмиэ ол тэтиммитин уонна таһыммытын илдьэ салгыы баран иһэбит диэн этэбит. Онуттан мин санаабар бу күн бүгүн оҕолорун сахалыы үөрэттэрэ төрөппүттэргэ биир сүрдээх кэрэхсэбиллээх буолуо. Биир өттүнэн сахалыы уус-уран тыл сүөгэйэ сүмэтэ уонна билиҥҥи чулууттан чулуу суруйааччылар, чинчийээччилэр үлэлэрэ тахсыталыы тураллар. Уонна биһиэхэ уус-уран литератураны сэргэ саха искусствотын худуоһунньуктар буоллун, театр, киинэ эйгэтэ буоллун өрүү сырдатыллаллар. Оннуттан история, саха сирин историятыгар сыһыаннаах сүрдээх дьоһуннаах ыстатыйалар эмиэ тахсаллар. Холобур, быйыл Аҕа дойду Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө кыраайы үөрэтээччи Панкратий Петров улахан цикла таҕыста. Ол курдук уоннаттан историческай наука кандидата Владимир Пестеров сүрдээх кэрэхсэбиллээх статья тахсыбыта. Бу Японияҕа Япония Квантунскай армиятыгар саха дьоно сулууспалаабыттарын суруйбут статья. Гаврил, бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан билигин бүтүн Саха сирэ барыта көрөн олорор. Онон хайаан даҕаны бу Чолбон сурунаалга хурутуохтара, чэпчэтиилээх хурутууга кыттыһана хурутуохтара диэн бигэ эрэллээх хаалабыт. Эҕэрдэ буоллун. Махтал. Махтал буоллун. Көсүөххэ диэри. Ити курдук санатабыт Чолбон сурунаал сүрүн редактора Гаврил Андросов биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыһар. Тотто киһи сарсыарда турааттаҕына нэдиэлэтин, күнүн былаанныыр. Дьэ бүгүҥҥү күн хайдах буолуоҕай? Манна сулустар тугу этэллэрий? Дьэ, ону билигин биһиги билиэхпит. Сулустар тугу кэпсииллэрий биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Хой бэлиэлээхтэр. Астрологтар бэйэҕин хонтуруоллаан диэн сүбэлииллэр. Чуолаан үлэлиир тэрилтэҕэр саҥа билсиһиилэр көрсүһүүлэр күүтэллэр. Өйгүн-санааҕын дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Оҕус. Бу нэдиэлэ эйиэхэ күүппэтэх уонна көһүппэтэх уларыйыылары, соһуччу бэлэхтэри аҕалыаҕа. Биир интэриэстээх дьоҥҥун кытта бииргэ буол, оччоҕуна дьыалаҕыт ордук табыллар суолунан барыаҕа. Игирэ, саҥа сонуннар, умнуллубат түгэннэр күүтэллэр, онуоха бу нэдиэлэҕэ кэллиэгэлэргин, биир идэлээхтэргин кытта өйдөспөт буолуу баар буолуон сөп. Баскыһыанньа күн доҕотторгун кытта иллэҥ кэмҥин атааран сылааҕын таһаар. Рак. Санаан түспүтүн тулалыыр дьоҥҥо көрдөрө сатаама, элбэхтик сибиэһи салгыҥҥа сырыт, эт-сиин хамсаныыларын оҥор уонна наҕыл музыката истэн санааҕын бөҕөргөт. Хахай, ситиһиилээх нэдиэлэ күүтэр. Саҥа сонун санаа киирэр кэмэ нэдиэлэ бүтүүтэ харчыгын харыстаан тутун элбэххэ ороскуотурума. Кыыс, бу нэдиэлэ сэргэхтик саҕаланыа, үлэҕэ киирэр уустуктардаах буолуон сөп. Дьыалы-куолу мунньуллан хаалыаҕа, онон чопчу былаанна оҥоһун. Ыйааһын, Доҕотторгуттан, чугас дьоҥҥуттан өйөбүл кэмчи буолуоҕа, ол да буоллар санааҕын түһэрбэккэ иннин диэки баран истэххэ барыта табыллар кыахтаах. Эбии дьарык булунан санааҕын аралдьытарга сөптөөх кэм. Скорпион. Санаабытын барыта туолан иһиэҕэ диэн гороскоп эйиэхэ этэр. Доруобуйаҕын көрүн, аһыыр аскын таҥнар таҥаскын толкуйдаан үлэ нэдиэлэтин саҕалаа. Таһырдьа, халлаан тымныйан эрэрин умнума. Охчут, сүүрүүлээх-көтүүлээх нэдиэлэ буолар, сылайыаххыт-элэйиэххит да буоллар, үчүгэй түмүк кэлэрэ саарбахтаммат. Өрөбүл күннэргэ күүс-сэниэ ылынарга сүбэлииллэр. Чубуку, үп-харчы чааһыгар үчүгэй сонуннар кэлиэхтэрэ, эбии дохуот ыларга, үлэ буларга тоҕоостоох кэм саҕаланар. Ордук урбаанньыктарга табыллыылаах нэдиэлэ. Чугас дьоҥор болҕомто, кыһамньыта уур, ол бэйэҕэр хас эмэ төгүл үтүөннэн эргийиэҕэ. Күрүлгэн, сатабыллаах нэдиэлэ күүтэр, саҥа дьыаланы саҕалыыр, билсиһэр барыта табыллыаҕа, ким эрэ эйигиттэн ылбыт иэс харчытын төҥүннэрэн соһутуоҕа, сүрэҕин тугу этэрин иһиллээн толкуйданар кэмин. Балыктар, улахан былааны туруорунан саҕалыырга табыллар нэдиэлэ, тус олоххор эмиэ сатанар кэмин, үп-харчы чааһа эмиэ тупсар, дьиэ кэргэҥҥэр таптал, өйдөһүү баарыттан дуоһуйуу ылан, барытыгар кыаҕырыан, эрчимириэн. Ити курдук сулустар тугу сүбэлииллэрин иһиттибит. Манта то бэҕит бу нэдиэлэтээҥҥи былааҥҥытын ото планнаргытыгар туһа көмө буолуо диэн бигэ эрэллээх хаалабыт. Аха, оннук ээ. Мин хайаан даҕаны киһи бээтин бэлиэтин истэр дибэт да онно ээ дьэ бу нэдиэлэҕэ маннык бэйэбин көрүнэ сылдьыахтаах эбиппин диэн киһи оттон бээтигэр туох эрэ маннык тургутуу курдук ааһар. Сеп оттон сотору-сотору Саха национальнай көдөрүнэр компанияҕа көрөбүн ээ маннык рекламалары көрөбүн сэ биллэриилэри онно көрдөхпүнэ наһаа үчүгэйдик буола ханнары көһөн эрэллэр быһылааҕы ыаллар сэ уонна маннык ити хаартыскалара аҕаларын үчүгэйбаат ийэлэри көрдөрөр онно аҕалара бу хаартысканы олоҕу үчүгэйбааты ууран кэбисэр дедирээн уурабын буллаҕа диир уонна хаһан сайын буоларый диэн реклама тахсар ол киинэбит сериалбыт бүгүн киэһэ сонуннар кэннэ аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ дьэ көстөр Бука бары долгуйа кэтэһэ сылдьабыт, ону биһи баарыҥыттан эһиэхэ биллэрэрбит курдук наһаа үөрэ, долгуйа биһиги билиһиннэриэхпит этэ бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппытын. Ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елизавета Потапова бүгүн биһиэхэ дьэ ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эйин кытары бу эпииргэ таххарбыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит, долгуйабыт даҕаны уонна дьэ Бу сериал дьэ ити эттибит дьэ кулун туртан ыйтан ыла дьэ дьэ сотору-сотору коронавирус диэн тыл биһиги элбэхтэ иһиттибит дьэ бу маннык дьэ ыарахан кэмҥэ өссө сериал уһуллан таҕыста. Дьэ бу туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээр хаас уһуллан хаҕалаатык диэтэ хайын Оннук, ото биһиги дьэ үлэлиэҕэ сырыттахпыт дьэ Саха театрыгар, уонна гастролга барабыт диэн уже муус устар ортотун диэки бараарыбыт былааннаны бөҕө. Онтон буоллаҕына чэбэт эбит хата гастролга барыахпыт иннинэ успейдыыһыкпыт диэн хайдар оннук хайаабыппыт. Онтон дьэ пандемиябыт саҕаланна, хайаата. Инньэ гынан буола ити саас туохха пандемия кэмигэр уһуллубуппут. Дьону даҕаны успейдыырбыт буолуо дии санаабыппыт. Онтон өссө күүһүрэн испитэ, тохтотон испитэ, инньэ гынан тохтуу-тохтуубут ити кэлин туохха сентябрьга бары мустаммыт ситэри уһуллубут. Онно буоллаҕына, били кыһыҥҥы кыһын кэллэхпит дии, кыһыҥҥылы таҥастаахпыт, шубалаахпыт, унтуулаахпыт, онтукабытын тута сылдьаммыт дьэ манна сентябрьга торговый центрдар дьэ аһылланнахтара дьэ тасаа сабыллан хааллаҕа дии. Онно киирэммит дьэ унтуулаах айан дьоммут дьоннон наһаа сөҕө көрөн хайа бу хайдах буолбуттар онтон аппараттаах дьону көрөннөр иһин өйдүүллэр. буолуо дии. Манна мен ВК-ҕа дьону соһуппуппут унтуулаах шубалаах туран хайа бу дьоннор унтуулаах тураллар диэхтэригэр диэри. Миэхэ бу биири мин Бэйэм хайын төрөөбүт күннээх буоламмын хайыны наһаа күүтэбин, хайыны наһаа сөбүлүүбүн. Маны күһүн буолла даҕаны хадара киһини халлаан баттыыр курдук буолар, оо хадара халайабын. Онтон була бу хайыны бу тэбис тэҥҥэ бу сериал кытары тэбис тэҥҥэ күүтэр буолуохтаах просто бу киинэ ис хоһооно аһары бартын да кэпсээбэккэ туох туһунан Эн манна ийэ ролун ойнуугун. Мин ийэ ролун ойнуубун. Биир дьиэ кэргэн туһунан. Тыаҕын аһа үчүгдүк аҕалара дьэ глобалаан игиннээн үчүгэй батык олорбуттар эйдэмнээхтик, онтон була кыргыттара үөрэххэ киирэллэр. МДСМД кыргыттар, онньа гынан буоллаана оҕолорун батыһан куоракка киирэллэр. Аны аҕалара маннык олох коммунист диэбиккэ дылы били олох прямой туох көбүс көнө киһи, мас көнө киһи, инде гынан буоллаҕына куорат олоҕор киирэн хатаспат, үлэтэ хуох буолар, оҕолорбут куоракка кэлэннэр онно маны түбэһэллэр. Вот били сериал темата буоллаа дии. Интрига бөҕө. Интрига бөҕө, туох бөҕө ким кимниин бастакы кийиит буолар кыргыттар кэлэллэр иҥнииллэр. Дьэннэ сирэйбэ харахпыт онно дьэ игин араас буолаас диэх. Чоҕул киинэ диэн күндү көлөөччүлэр олохпуту биһи оннук буотахпыт диэх. Хорох сын тахсонно итэҕэйэллэр араас Итэҕэйэллэр уу дьэ олоҕор иэдээн бу кийиитин сиэтэ дии дииллэрэ буолар. Оннук эмиэ буолуон сөп. Аны туран эн дьэ бу араас испиктээкиллэргэ, киинэлэргэ уһуллан-уһуллан кэллээҥ. Бу хаҥа маннык сценарий арый даҕаны билиҥҥи киинэлэр уларыйан иһэллэр бу уруккуттан холобур ити бэйэҥ да итэҕэн дии интригалар онтукалар мантыкалар элбээн иһэр дьон оннугу хадыр интириэһиргиир да курдук буолан барда дии аха аны бу холобур сценарийы көрөн бараҥҥын төһө киинэҕэ уһулларга тута сөбүлэһэҕиний уонна холобур бэйэҥ уларытыыларгын эмиэ киллэрэҕин да оннук олох көҥүллэммэт ту Оттон дьигинэн те сценарий быһыытынан барар үһү. Биһиги арай тылга-өскө кыратык уларытыахпытын сөп. Холобур, манна хаҥарарга олуона баҕайытык иһиллэриин диэммит холобур уларытыынна киирдилэр эбит. А так хуох эн олох маннык буолуохтааххын, маннык буолуохтааххын диэн. Ото тылы батыспат буоллаххыт вот. Аха. Ото хим бир маннык образкын эрэ биирик. Оннук образкын аны тылгын хим бир били суруллубутунан аха били кыратык уларыта уларыта хим бир уопсай тылы барытын ким автор хуйбутун тутуһар буоллахпыт дии. Просто били олоххо чугастыы манна хаҥырыахха хөп диэн ыйытаҕын оччоҕуна хөп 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 дьэтинник бардын дииллэр. Туохха мен аһаа сөбүлээн көрбүтүм эн оруолгун ти сүлүһүннээх сүлүһүннээх таптыга ыаллыылар оруолларыгар просто олох билэр дьонум эйигин эмиэ күнүүһүт оруолунан Күннээх күнүүһүт эбит наһаа да күнүүһүт эбит диэн ото киһи холобур бээтин майгытыгар көрдөхө киһи кыдьык итэҕэйэр курдук киһи итэҕэйэр курдук олоот инниктээх буон араскаты көрдөрдө буланнар холобур Оруолга талалларыгар эмиэ бассар оҕус оруолу талаллар. Онтон бу аҕабыт оруолугар эмэҥҥэ холобура Николай Сафронеева хантан ити булан ылбыттара буолуо диэн наһаа сөхпүтүм. Аха, ну хата билэр киһим. Тоҕо диэтэххэ эдэр хааспытыгар биһи Ньурба театры бииргэ үлэлээтэхпит. Кини онон наһаа маннык айар куттаах, айар дууһалаах буолан спектакль да туруорар этэ, бэйэтэ да оонньуур этэ. Хайдар маннык ис-иһиттэн туохтаах эрэ этэ үһү. Онтон сөп буолбакка дьэ билигин олох даҕаны морж буола сылдьар билиҥҥээҥҥи дьэр сөтүөлүүр, саас сөтүөлүүр этэ пандемия кэмигэр. Уонна биһигини хайыы сатыыр да биһи оо олох өтөрөөбөппүт маннык тахпытына сөп курдукпут дии диибит. Ити көрөөччүлэргэ өйдөтөн этиэххэ ити эйигин кытары билигин ити аҕа оруолун, кэргэниҥ оруолун оонньуур Николай Сафронеев. Кини куоракка олорор да билигин? Аны куоракка олорор. Куярникас диэн. Олин Куярникас диэбитири Ты, о, дьэ, хата интэриэһинэй баа киһи кэлэр быһыылаах диэбит. Көрбүтүм, Коля эбит. Ээ, Коля, привет. Ошо бэҕэтигэр оролгутугар ин кирегитир үчүгэй Аа, үчүгэй. Аха, Коля маннык гыныахха, тылбыты маннык гыныахха диэн кэм били бэйэ киһитэ буолан ордук курдук. Аха. Өйдөһөр буоллахпыт дии. Аха, онон дьэ күндү көрөөччүлэр бүгүн бука бары наһаа долгуйа хас киһи ахсын дьон барыта онно мустара көрүөхпүт бөҕө буллаай. Оннук уонна былааны били көрөөччүлэргэ туох этиэхпин баар наһаа үчүгэй үтүөкэн киһи уһулуннанна икки хонук иһигэр Лариса Афанасьевна диэн олох аастаах үчүгэй баҕайы достойный баай олох мастер-класс курдук кэлин уһуллан барда икки күн иһигэр аан бастаан уһуллар уонна наһаа үчүгэйдик олох интэриэһинэй бата хаҥарар били ис хоһоонугар киирэр саастаах киһи буоларын быһыытынан туох туһунан хайыыллара олох Биһи олох харахпыт маннык көрөн бараммыт наһаа интэриэһинэй дьэ эрэ онну көрөөриҥ эрэ наһаа интэриэһинэй Бүгүн хаһан киһи буолуохпар диэн олох аһаҕа күнҥэ олорон кэтэһиэхпит онон дьэ аҕыс чаас биэһин биэс мүнүүтэҕэ биһиги хаһан сайын буолар диэн сериалы олох бука бары көрүөхпүт онтон эйиэхэ Елизавета Федотовна махтанабыт маннык үтүө сарсыарда тураҥҥын биһиэ кэлэн ыалдьыттаабыккар онтон көрөөччүлэр эйин көрөн мен хаа үөрбүт буолуохтаахтар. Эйиэхэ аймньылаах үлэҕэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал буолла. Сөп отто билигин хатара олороммун ара Алексей Чараҥ вальстан вальстан эрэр диэн ааттаах отон клиба хатаннаҕына көрүөхпүт этэн ватсапта. Бүтэн эрэр бүтэһик күһүммүт буолла дии туохха чугаһаата. Билигин 14 чыылаҕа бокуруоп буолар, онуоха күһүн диэн аатырар. Онон дьэ Хата клиппытын көрөр үһүбүт. Көрөр Көрөр эбиппит. Онуохайга саптарга киириэххэ диэн эттилэр. Уу, дьэ учуутал бөҕөт манна биһиэхэ эҕэрдэлээбиттэр. Бука бары учууталлары уонна Любовь Николаевна Захарованы учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит диэн төрөппүттэр Таатта Игидэй оскуолатын онус кылааһын оҕолоро эҕэрдэлииллэр эбит. Ону тэҥэ төрөөбүт күннээхтэр эмиэ бааллар. Бүгүн тапталлаах сиэммитин Оскары төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бүгүн биһиги бастакы эпииргэ тахсыбыт буолар наһаа долгуйдубут, иһин оттон долгуйуубут ааста. Онон көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү бэнидиэнньик күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Кэлэр нэдиэлэни туһалаахтык атаарыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көмүс кыымы ыһыахтанан, күһүн манна саҕаланна. Чараҥ кини солкотунан чарас-чарас былапана күн кэлэн санабакка күннүр оонньуур буолуллара сайын манна күөх тунахха сана күрэр кэмэ баран тэлэр иһэр сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргидилэри чахчы дьикти чахчы кэрэ Чараҥ вальстан, вальстан эрэр, тэлэр иһэр, сэбирдэхтэри тэҥҥэ-тэҥҥэ, эргидилэри чахчы дьикти, чахчы кэрэ, чараҥ вальстан, вальстан эрэр. Күн лыҥкыр музыкатын күүтэн турбут харын хатын хайдах эрэ хамсан барда хатыҥ аргы наскылдьыйдан доҕоччугум сүрэх үөрэр дууһам сырдан кэҥэн кэлэр тапталбытын.